Khangdi vai sumaina tawle misini Lucas na verani ekhoidi nang ngasi ta harga khangi nang jet ki banu mitage ekhoidi noide somde chate aduga noite madusu masa khangde mina faje haina ekhoisi no wonde faje haiduni nirasna ya arese dukibu hojikti nate mora babana tro yare lem tho hojikti nitinna chaksa bokta gyantana no mode chabanate yumde leini ndawido gyan mentana santi de lebuga nate ko Lucas na mo hai e yare se bai nangna talagana ekoi dek lo adoi de yare ko nirasna odunu farni nangna yumde leido gyan menga tar maro emta hoi ayinge bai noini hari mem do ta chogoi te mabuki matau du ubada ai khangdi propuk chai singba Lucas hauna noklaga hai e taugodana ahen bem pam khoba aujiti kai sare sathiba mathona leibada maming chetliba nungsado magi makonda saji amom changmangam dabani kai dude khaluranu hai matanggi matung inna saji amom su nungsadagi hena kanba matang su yaudaba nate nitinna jari tomda taningdre ayimu delhi da sakrasira khangdre sidaga leijeningdre Lucas na thawnu da nupa nangbo tam na mai fajarakani kusum kalunu mi kusum dawroi nitin makok ta hairap hotli matha sai haibagi matauda khangdre daisu gyan mami ta muk changraga amu kai khanba ta chawaina dung anigi karakta har ondore Niras nokhi tauna yarese natudo nang hundok lamlaga hojitana neyambagi oirakanda chakpigi tawri namai kaida wani nitin khumde tumina lei makoktu ngawre habagum Lucas takna nitingi mananganda makhutuna propop thadun hairi yarese nangna nuwai trasu he aikodi lei bahaiduni aikoi doine lerse ado nangi chengsa puro free de kai dia de natrani niras noktuna mani ya break da free sana de ko haujikan de jare mina ni sidi pelabani for Lucas nang haido torage aduna phadon wale hoi asum nang ha wari watai saraka marup sing du kaina khre hanarakle mayem da mamni taw padai ki tanjadu da nitin mayem lom de changla e nitin iham tanna bit leite na changlak pani laibak na thirisu amuk hek thadoi ge mayok na re thadoi du duk than bagi thorak pani masu nitin bu ubada khajikti khautak cha dong na tawi adu arsu madi nupi se mayam sigin mathakta mauni adusu nitin magi hek pukminaba mayamba aduna ma tumina wakhal phai thajai wahai ama phau bahaida phat magi mathau tawna bu hotnei thadoidu nitin su ngati tuminna tawang khangda moli masidu de leblap aduga masu gam magi kana changla e ka manu yorupaga sor asang ma mohondo e aduga tapna machinda shiramida kaigino aina suma oraga sumaini hek sonthabi ikaibi toisibo hojiktaga jealous ka bi sitori chacho weekend abo oraga jiba he kok he laibo nichin gi laibo jodi patle he nitin wado haina mathanta mu marai baktu da tabli thachai aduga amu long hithar e phamung duda adui matung magi thokpa mobile metuna leikhre thadoi sandyagi dukatpa loraga amu chai sing thongna ba haina sem sabhor e thadoi alu du khetli karamba naron da changakpanu khangde phat khaudem laktuna hari e yaikombana kei mathel no ekhodoi gi sibo thadoi ikhangna iba os dada naksidi khangi tawi kai tawgena chakhum sida muk changlei no cho ima khoi changla di phasade ba amuk chokna ba tare ba se chalo
ꯆꯣꯄꯨꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯩ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯝꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯍꯣꯡꯗꯣꯡ ꯆꯐꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇꯒ ꯑꯣꯏꯖꯗꯦ ꯆꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯗꯣꯏ ꯗꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯆꯤꯗꯨꯅ ꯄꯩꯔꯞꯈꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯝꯃꯒ ꯏꯁꯤꯕꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯝꯃꯗꯧꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯋꯥꯆꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯁꯤꯅꯤ ꯏꯔꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯇꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕꯁꯦ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯏ ꯍꯥꯎ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯗꯗꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯄꯛꯇꯦ ꯃꯦ ꯐꯨꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯂꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯦꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯗꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯁꯟꯒ ꯈꯤꯠꯅꯤꯕꯤꯔꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯐꯖꯗꯦ ꯅꯪꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯧꯔꯤ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯂꯨꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯅꯪ ꯇꯧꯑꯣꯕ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯁꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯩꯊꯦꯅꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯨꯞꯆꯥꯞ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯑꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯧꯗꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯂꯤ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯃꯣꯂꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦꯃꯣ ꯅꯤꯇꯤꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯊꯛꯏ ꯊꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯤꯅꯦꯕ ꯆꯣꯞꯄꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯣꯞꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯇꯤꯟꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯞꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯤꯇꯤꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯨꯀꯥꯁꯇ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯂꯨꯀꯥꯁꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯇꯤꯟꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯟꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯁꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯂꯨꯀꯥꯁꯇꯨ ꯍꯧꯅ ꯇꯤꯈꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯤꯡꯅꯥꯏ ꯅꯣꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯨꯀꯥꯁ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯦ
don't worry, kisum kanu. Hui, fare, ado aheng la pa do suere ko lani noida. Oiba ado haina kiba poche singdudi kaunu ko atu kawa yate. Yari lamui, nang sidi. Lucas sita no toktu na hari e. Fare, say, nang lak lima matam da lao, welcome to redum. Okay dudi. Nang di krewa zone ko, chakso ba. Yari hui man ba, thame. Lucas adum nok na. Oi, toro. Lucas call ka kre, phone thamkibaga Nitin takna machinda. Shini farida, farni. Ai sida leibse yam kainum tawdori. Atuna Lucas oida oina tumina ine leirage. Sina fari, si oin dorage. Ahing hekta kapthagrage. Ai wari. Si sinji aina lalu bugini haigatra. Khangdrada, aisu khangdre. Nitin tumina manglaga tumina adum lei. Namitum haujingkre ahing duma nong hek ngan baga. Nitin du Lucas oida hekta hau thadana chengrage haibayari. Pung taret makai tafatrangai tuda perp adum mapiyom duna chela e. Mahim lomda mapa mama magi tacho khoidadi asumna hajilami. Tacho ai do matam kra haidi kuidida kuido bana ti maru itaw Lucas oida lehuge tacho. Marak thatna yai khomanaw hangtor e. Kaigino ne nang namu migi mem da lay dori de. Oi, leyu kai de. Ada maram do. Adu amadi le mi dana. Nitin ni hati tamina lay aduga thuna machinda tholakpawa ama hek haijilami. Tacho, kaino ne. Lucas ogi mamaga mapaga do yumda lay ti haiba. Adu Lucas na mathalay ba nungay ti haiba. Aduda layminage tawni. Layminanaba harap Lucas na. Yai khomba tumina lay makok to amuk nom duna. Oh, fare. Leiro. Ado fuzana ningtizana layo. Maso mathanda laybadu nungay tabagi harap po orimbasu yai. Nitin na. Oi tamo. Ado di ay leirage moida. Moy papaga maga halak trifawa. Hoi. Adumna haichilamduna Nitin magi mayumda thadoklaga matam khra magi marup Lucas hoida leibalakle. Lalubana ikaiba masupokle Nitin thadoida karigumba mana soiruba duki mahaina mamasagi asengba mayumda fawba leiba nungaitraduna leifam khangdabadagi migi mayum haidi mataw Lucas hoigi mayumda leire. Matamgi irol nungda yawanduna chatpa punsi khongchetni. Punsi mana achumba tawrikhei aigi tungi lambida isa-isagi nungainaba piraknaba hotnabada wana thokloi. Lahandaba migidi miwate fana oidunasu achumba haisina pumnamaki mapuni. Achumba lambibu chatpa ngamlabadi punsidu tungi lambida nungaibu oigani haisi haibada haimanba thokloi khanduna yengsi. Matam khazik ama haujinkrasi hawalasi haujinkre haukre matam khra. Numidangi matamni ahingni tanjado sabri sanau ani da thor e. Adugi sumathakta numitu punima numitni. Tha sahibi tha dugi maning tamba numitni. Masek mangal fudokpa numitni. Yai khomba tapna magi thadoida lengola e. Makhut yetuna magi thoigi lengzumduda thamla e. Nupidusu mideng thamla e magi dadada. Yai khomba thadoida munna mamit kupta nengla e. Matawduda thadoi ikaina mamaidu lotli. Thadoi ikaina moli itattatna. Os, dada, ikai athamai yang kano. Ai dadaga michana bangamdi. Khazi nokmi tawi mai thongdo aduga amu moli chimbalduna har e. Kaiginu ikaibo. Ikainuda ngasidi yengo
ikai thigan khrabi thasama sungasidi ikai stray matagum mading tamna thoklasidi aduna nangsu ikai gano ikai beadi ikai roisi thoi thadoina thasamagadi aiga pangkhak oiba chanadi yam sanadi adu khayge chane chanarani chanahani aina ai khakki mikupsidagi hauduna nangna aigi nungsi thamoi magi atiyada thasamada oihalani mikupsidagi ngasi thajagumbini nangdi aigi thasani thajagobi mahakto khak nangsi thadoi munne yengi ekombada aduga amuksu mana hairi dada nangi thamoida aina thasa oikrabo oige aina nangidi khudima harauba nokba kappa nungaitaba hingba siba aina nangidi pumnamakni aduga dada thasigi ahing haiba mikuptuna laklabasu ahibudi miraibiganuko nangbu miraigi khanba mikuptuna aigi aroibani ahoba nungsigi magi mekta nungsi sahi pundrabasu nangi nungsibana aigi nungsi magi aroiba mekta oigi aigi loisinpham nangna oire oirani mupung upu khudingidi nangna aigi aroiba maye nungsi loine nungsi dada amuksu aigi nangdi aigi sanane sana aigi sana gumbi thazane atiyada thokliba thawalai sungsu aina kalapa pokhraroi thaza gobi nangna tuna aigi nangna aroibani thadoi mapitai nupa magi wahaiduda aduk mapukningdu nungsirai hari imasu tapli moli na dada nangsu aigi aikaki oigi ko aigi isu nangna haibagum nangna ohelo oigani nangi nungsibana aigi aroiba mayi nungsi mayi napamda nungsiba pumbasu sinagani aina nangdi aigi loisinpham aigi aroiba mayi ni doi momono inupado aduga tapli moli hena chetna nupi mabu konsinki aduga tapna nungsina magi thadoigi mamai machadu mangolomda onchilali aduga lamhenba olagi ngasidi na famda lamhenba wadu hairaga nungsine aikomba mana magi thadoigi laibaktuda chupi thadoi tumina lei ikai aduk masu anidugi mataududa thaza thawan amadi namiba malang masu makhoi loine ikaiduna lonaki lili silai malangba lamhenba masu